semakin larut. Manarimo kabar nan urang sampaikan, mande di kampung tabar yang sakit maimbau denai siang jo malam. Dehi dui den bansai di parantawan, dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam. Bukannya memberi malah denai dihino. Di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pinto lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan duang balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan. Ampunkan salah anak nan tak berguna. Dehi dui den bansai di parantawan, dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam. Bukannya memberi malah denai dihino. Di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pinto lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan duang balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan. Ampunkan salah anak nan tak berguna. Di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pinto lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan duang balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadia